sarani Katólika Timor-Leste presiza prepara kondisaun fíziku no psikolojia ne'ebé di'ak no saudavel, hodi simu vizita Amu Papa Francisco iha tempu badak. Kinta-feira, loron 5 fulan Setembru tinan ne'e, iha Igreja Parókia São Cruzes Becora, Dili, Maria Jerónimo Aparício ba jornalista Televizaun Timor Post katak, hanesan sarani Katólika, pesoalmente nia iha ona preparasaun, tantu iha espirituál no psikolojia, ne'ebé di'ak hodi simu bensaun husi Papa Francisco. Di'ak, ha'u hanoin be hanesan parokianu ida, hanesan ema sarani. Ha'u iha devér atu prepara ha'u-nia an, tanba ida-ne'e susesór ba São Pedro nian, reprezenta Jesus nia fatin. Espiritualmente, hakarak ka lakohi, ha'u tenke prepara ha'u-nia an fíziku no psikolojikamente. Tanba presiza ema isin di'ak mak halo ninia viajen ba iha fatin ne'ebé Santu Padre sei halo misa ba. Psikolojikamente, ha'u tenke iha mentalidade ida ne'ebé di'ak. Vizita Santu Padre João Paulo II nian mai, iha altura ne'e ha'u mós hola parte iha momentu ne'e, bainhira ha'u halo Santu Padre Francisco ninia vizita, lori pás, lori dame, lori esperansa ba povu ida-ne'e ho rai ida-ne'e nian. Nune'e mós Alex Barreto hanesan sarani Katólika, nia agradese tebes ho vizita Papa Francisco nian mai Timor-Leste, ne'ebé ho ida-ne'e ba dala rua nian. Primeiru iha tinan 1989, Papa João Paulo II, no agora Papa Francisco. Nia espera iha vizita Papa Francisco mai Timor-Leste ne'e sei fó mensajen furak ba timoroan sira hotu. Preparasaun nu'udar hanesan ema timoroan, ita primeiru ita agradese boot tanba ida-ne'e ba segundu, durante 35 anos ona, ba segundu Amu Papa ne'ebé ho naran Francisco mai vizita Timor. Ami nu'udar timoroan ita tuir prosesu ne'ebé husi igreja, husi estadu, parte kompetente sira ne'ebé mak fó espasu ba povu tenke tuir regras liuhusi rejistu. Ida-ne'e ba agora ita tuir prosesu ne'e. Mas agradese tebes, antusiasta tebes, hakarak partisipa iha eventu boot hanesan vizita Amu Papa mai. Ida-ne'e maka sentimentu ida, ita timoroan. Ita katak lori pás, dame, i bele fó mensajen boot ba povu Timor atu moris iha domin nia laran, moris iha nu'udar kultura, hanesan iha tuir igreja, iha konsidera malu, respeitu malu. Ida-ne'e mak ita timoroan espera para lori espasu vizita, espasu mai ema timoroan ne'e iha pozitivu tebetebes para atu bele hala'o moris ba futuru ne'e ho di'ak. Entretantu, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota, sarani sira husi Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora kontinua halo rejistu naran ne'ebé hahú husi tuku 6 dadeer to'o tuku 6 loraik, hodi simu kamizola ne'ebé ho marka Papa Francisco nian. Konforme informasaun ne'ebé jornalista asesu iha terrenu katak, prosesu rejistu naran hodi partisipa iha misa pontifikál Tasi-Tolu ne'e sei taka to'o sesta-feira loron 6 fulan Setembru ne'e. Enkuantu iha loron 10 fulan Setembru ne'e, sarani sira husi Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora sei la'o ain husi Becora to'o iha Tasi-Tolu, hahú sai iha tuku 6 dadeer, hodi tuir misa boot ne'ebé sei prezide husi Papa Francisco rasik iha tuku 4 loraik oras Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.